Baiklah, Bos. Bini lo ngidam, Man? Saya nggak tahu, Bang Ojak. Sering minta begini? Kadang-kadang sih. Ngidam kali, Man. Nah, terus kalau bini saya ngidam gimana? Ya kalau bini ngidam mesti diturutin. Ini juga maka saya lagi nyariin, Bang Ojak. Ya udah, mudah-mudahan ketemu. Iya. Kalau nggak ketemu gimana, Man? Bang Ojak jangan gitu dong. Anak lo keces, Man. Nyala. Ada apaan, Man? Bini saya, Bang Ojak, minta dicari serabi Notosuman. Emang belinya di mana, Bang Kasman? Setahu gue, kalau serabi Notosuman itu adanya di Solo. Kok Bang Pur tahu? Gue gitu loh. Iya, Bang Ojak, kata bini saya cabangnya ada di Jakarta. Cuma saya gak tahu di mana. Aku bantuin cari di internet aja, cuy. Emang tahu alamatnya? Bisa dong, cuy. Kan ada Mbah Google. Bentar, cuy. Nih, cuy. Serabi Notosuman ada di daerah Tangerang, Kelapa Gading, sama Taman Mini, cuy. Man, jauh amat. Wah, ramai sekali di sini. Tumben pada ngumpul. Ada apa ini? Itu loh Mbak Tiur. Mbak Tini itu kepengen serabi Notosuman Solo. Tapi saya nggak tahu di mana belinya. Ya kalau mau beli serabi Solo, ya di Solo lah. Iya kan? Mbak Tini mau belinya bukan yang di Solo, Mbak. Yang di Jakarta aja. Mbak Tini mau serabi? Lagi ngidam ya? Nggak tahu, Mbak. Ini lagi pengen aja. Mudah-mudahan aja kesampean ya, Mbak. Kesampean beli serabi? Bukan, kesampean punya anaknya. Oh. Bener saya nyari ya. Di mana, Man? Udah, nggak usah pakai serabi Notosuman segala. Yang penting serabi Solo. Iya, Man. Teleponlah bini lu ngomong. Iya dah. Halo. Assalamualaikum. Neng, abang susah nih nyari serabi Notosuman. Yang biasa aja ya. Iya, yang penting kan serabi Solo. Oh, ya udah kalau gitu. Iya. Waalaikumsalam. Gimana, Man? Kata bini saya nggak apa-apa, yang penting serabi Solo. John, lu tahu nggak yang jual serabi Solo di mana? Yang mana aku tahu, cuy. Ya lu cari dong, cuy, di mbak Google lu. Enaknya diapain ya? Butut. Emang sayur apa tuh, Butut? Ah, macem-macem Mbak Yuni tuh, seger-seger tuh, tinggal pilih tuh. Wah, kebetulan ini. Ah, Mbak Yuni pasti tahu. Tahu apa tuh, Butut? Mbak Yuni tahu nggak sih di mana kalau mau beli serabi Notosuman Solo? Serabi Notosuman? Iya. Setahu saya kalau serabi Notosuman itu adanya di Solo. Ya tapi kalau mau beli di sini di mana? Kalau di sini saya tuh nggak tahu. Memangnya Butut mau beli? Enggak, tapi Mbak Tini. Mbak Tini? Lah memangnya Mbak Tini ngidam serabi toh? Emang kalau kepengen serabi apa ya harus ngidam dulu toh Mbak Yuni? Bur! Cang ijo! Prak, toprak, toprak. Let. Si Kasman kemana, Det? Kagak jualan. Sakit? Kagak. Lah terus kenapa ndak jualan? Dia lagi nyari serabi. Serabi? Iya, bininya minta dibeliin serabi Solo. John, tadi alamatnya di mana? Nih, dipoto aja, nggak usah ditulis. Bener juga lo. Kamu sih tell me, cuy. Telat mikir. Makasih, John. Bojak, nyoh. Ayo. Harusnya, Mas Pur. Mau kemana, Bang? Nganterin ke Asman. Ini ngidam, Det. Gua kagak tahu. Lah terus kenapa minta serabi? Lagi pengen kali. Lah itu namanya ngidam, Det. Tadi gua juga bilang begitu sama si Kasman. Tapi Kasman bilang kagak tahu. Lah terus kemana si Kasmannya? Bang, bubur kacang hijau 2. Oke, Mbak. Tunggu ya. Bro, bentar ya. Gua ngelayanin dulu. Duduk, Mbak. Yap. Apakah ada yang bisa Sapri bantu, Bos? Lo tahu kagak mainan yang disukain anak-anak? Tahu, Bos. Apa? Bola. Selain bola. Kelereng. Kelereng. Iya, kelereng. Bos, tahu kan? Ya udah, nih. Lo cariin kelereng sekarang. Baiklah, Bos. Bini lo ngidam, Man? Saya nggak tahu, Bang Ojak. Sering minta begini? Kadang-kadang sih. Ngidam kali, Man. Nah, terus kalau bini saya ngidam gimana? Ya kalau bini ngidam mesti diturutin. Ini juga maka saya lagi nyariin, Bang Ojak. Ya udah, mudah-mudahan ketemu. Iya. Kalau nggak ketemu gimana, Man? Bang Ojak jangan begitu dong. Anak lo keces, Man. Ah, itu kan cuma mitos, Bang Ojak. Makasih. Det, jadi si Kasman nyari serabinya kemana? Kok kagak tahu, Bro? Tadi sih gue nyuruh dia ke pangkalan ojek. Loh, ngapain ke pangkalan ojek? Ya gue bilang, lo minta anterin aja masih ojek, nyari serabinya. Lah ke pasar aja, Det. Bini Kasman minta serabi Solo, Noto Suman. Wah, kalau serabi itu nggak ada di pasar. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Iya. Waalaikumsalam. Pak Haji, kopi 1. Iya, bentar ya. Apakah Pak Haji mengetahui orang yang berjualan kelereng? Apaan? Kelereng, Pak Haji. Gundu. Iya. Ngapain lo nyari yang jualan kelereng? Saya hendak membelinya, Pak Haji. Iya. Mana gue tahu yang jualan di mana? Iya. Punya gua. Kok berhenti di sini, Bang Ojak? Bukan kemauan gua. Lah, terus kenapa? Kayaknya bensinnya habis. Bener habis? Iya, Man. Terus kita gimana? Dorong dah. Sampai pom bensin. Ya, yuk.